What an ecclesia, ora fidelium, simitum, colorus angles Christi, quaere fresti, manitunisti, asis in letis in mysterio, fidantus in veritate, est quidem, corpus Christi, steno non corporale, sed ost spirituale, et sanguis Christi, steno non corporale, sed non corporale, nil crucis ad corporaliter, sentendum se spirituale, non endosunt quod ita, aesum quod desfrider, aesum creditur, secunda animare quod est ad insitia. Divine potent verbi vere corpus et sanguis Christ existent. Credo intelligam, non telegam, et credam in magnis et volis satens te. Audas et fortium adiuvato est est in Christi, quae facilem disordi ecclesia percipiutum, figura sunt secundum specium vis folia dedia, et veris egen invisibilium sustenet. Id est divini ebantiam verbi et vere corpus sancti.